Gabe ma jala horas, amangboru. Tauduti ma tutu. Didok na tuatua, artia mula ni ari, sipahasada mula ni bulan. Ala naeng mulaonta ma tutu pangkataion on, pasahat hamu ma pinggan panungkunan. Dialusi parhata ni paranak ma. Gabe jala horas, rajanami tulang na burju. Hata ni situatua do dohononnami. Barisbaris ni gaja di rura pangaloan. Molo marsuru raja, na ingkon do oloan. Molo nioloan, sai dapot ma antong angka pangomoan. Onpe di hamu borunami, digora ma boruna. Pasahat hamu jo pinggan panungkunan on tu jolo ni raja i. Dipasahat ma pinggan panungkunan i tu jolo ni parsinabung ni parboru. Dihatahon parsinabung ni parboru ma. Gabe ma jala horas, mauliate ma, amangboru. Mangkatai ma hita, ninna parsinabung ni parboru ma. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa. Di saluhut denggan basana, asi ni rohana di hita saluhutna, marhahipason hita di partingkian on. Nunga marpungu hita di gedong na bolon on, inganan na marsangap on. Songon singkat ni pogu ni alamanmuna, amangboru, dalanta ma on mangido sangap dohot tua tu Amanta Debata. Jala nunga hundul hita di bangku na hot, padopadop meja siopat suhi. Songon singkat ni Amak Tiar, asa tiar ma tutu panggabean, tiar ma nang parhorasan di hita on saluhutna, di hita na marhulaboru. Dison nunga dipasahat hamu pinggan panungkunan na hot di hundulanna. Asa hot ma tutu hita saluhut, di hita na marhulaboru, dipasupasu Tuhanta tu angka ari na mangihut, hinorhon ni ulaonta sadari on. Na marisihon, parbue sakti, parbue siriburribur, parbue sipir ni tondi. Asa sakti madingin, sakti matogu, torop maribur ma antong pomparanta, angka na tangkang jala manjoara. Asa dapot ma songon nidok ni natuatua, asa pir ma pongki, bahulbahul ma antong pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna, lujuluju ma di hita nang angka pansamotan. Adong muse dibaen hamu dison, i ma demban tiar, demban mauliate. Dalanta manghamauliatehon tu Amanta Debata di denggan basana naung tangkas tapangkilalahon di ulaonta sadari on, mardalan di bagasan dame dohot las ni roha. Asa dohonon ma songon hata ni situatua, napuran tanotano ma rangging marsiranggongan. Tung badanta pe annon padaodao, alai anggo tondinta i sai hot ma antong marsigomgoman. Adong muse dison dipatupa hamu, amangboru, i ma tanggotanggo na bolon, juhut na marsaudara. Dalan manang simbol ni partuturonta di hita na marhulaboru. Dalanta ma mangido tu Amanta Debata, sai tu tanggona ma antong partuturonta di hita na marhulaboru tu angka ari na mangihut. Asa dohonon songon hata ni situatua, sai tu sanggar ma porik, tu lubang ma satua, sai sinur ma antong angka pahanpahananta, sai gabe ma angka na taula. Dison muse dipatupa hamu, i ma ringgit sitio soara, rupia na marmata, na sinetak ni pamarentanta, sipalas roha ni amanta raja nang inanta soripada. Asa dohononnami ma songon hata ni situatua, asa lomak ma antong silinjuang, lomak so binaboan. Manang tu dia pe hita mangalangka, sai disi ma hita dapotan angka pansamotan.